taler jua élingang. Manut kadi éling pisama. Inggih lugrayang titiang Ratu, para semeton warih Mahagotra Pasak Sanat Resi, titiang wantah ngojah daging bisaman Ida Betara Langit. Mingat warih maka sami. Lugrayang titiang wantah matur piwungu, maka pangéling-éling majeng ring para Mahagotra Pasak Sanat Resi sami. Titiang wantah mangojahang. Sakéwanten sangkaning ketametan titiang, titiang wantah ngojah daging-daging puniki tel wecanan Ida Betara. Ban tembang basa Bali. Duaning para warih wénten ring jagat Bali tur uning basa Bali mawinan maduluran antuk sastra Bali lan basa Bali anggén titiang piranti. Sad sad nunun warga sami. Duaning wau kadi mangkin titiang matur piwungu, kawéntenan bisamané sampun ratusan warsa suénnyané. Nah, waluya kadi nundun, kadi ngenangiang sang sampun leplep mensirep. Asing warga Pasek Mungguh. Inggihan sira ugi sané patut ngélingang, sané patut puniki mirengang, sabacakan warih, warih saking Empu Keték, Empu puniki Gananda, Empu Wiratnyana, Empu Tidarma, Empu Ragarunting, Pratika lan Dangka, saluiring punika patut munggah. Magi antuk tembang titiang. Titiang nunas lugra ring Ida Hyang Betara Ganapati, mugi-mugi sangkaning aturan titiang puniki kapireng olih para warga Pasek samian sida raris pacang éling ring angga sarira. Né atur pang matangi. Yén badé nargamayang titiang, para sapta resi sami, yén wénten kadén leplep puniki serep merem, mangda gelis mataning nglejak kadi kapupungan. Buat undang kadarmika. Kapasekan. Maka prayojanannyané mangda uning, éling ring darmaning puniki pasek utawi sapunapi pidabdab iraga dados warih pasek mangda éling tur sida nglaksanayang. Saru. Kamong pasek lan bendésa. Uduh, sentanan manira para sapta resi muah mahagotra pasek lan bendésa. Ranga pajar. Bapa mangkin. Dadi gumaet pesan manira maka lelangit cening, apang sida urati tur mirengang daging-daging bisaman manirané. Turungguhang maring cita. Yén dadi ban manira da masuk kuping kanan, keluar kuping kiri, jani pirengang, incepang ring hredaya, pang nyak nunggil, ditu mara tepuk galang apadang, cening. Anggon dasar jua margi. Sing ada lén tetujonnyané, yén suba nunggilang di hredaya, ditu matemu bungkus ngajak ongkara ngadegé, to anggon dasar pacang malaksana di kauripan anak. Apan jua sareng sami. Sing ja cening dogén ané patut ngamargiang, saterehan déwa, sawarih-warih déwa, putu muang pun kumpi, pang makejang ngamargiang buka kéto, nanak. Tunggal ulu maring bangsa. Buina cening pang uning cening, iraga abesik uluné miwah kawitané, mawit uling Semeru di Bali patuh makejang tunggal kawitannyané. Sangkan mangkin jua sadaya. Nah, cening, cening para warih mahagotra pasek sanak sapta resi, melahang pesan jani buin mirengang ngincepang tutur manirané. Dong lupang Pisan diri. Melahang pesan mirengang tutur manirané, desan nyén sing ngakuin semetoné déwané, sakancané para pasek, ané pepitu maha gotra pasek dan pesti, nak mula makejang semeton tunggal, desan sing ngakuin. Kaping sulung kayangan catur jua élingang. Tuh, né patpat bacakan kayangané da pesan cening diolas, ila-ila dahat, desan cening bandingang sapang laliang.